Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi di Aziz Fauzan Project. Oke, kali ini kita bareng anak-anak sekelabang ya. Ini tuh. Sini ada Ji. Ada Bang Haji. Iya, Bang. Iya, Bang. Ada lagi nih. Ini emang gak pernah ikut nih. Jalan-jalan mulu, Cak. Ada bule nyasar sini. Halo. Ada Bang Pai ya. Oke. Bule pejompongan, iya bener. Oke, Ji. Kita lagi di mana, Ji? Mau main di mana nih, Ji? Kita mau main di daerah Kalimati, Bang. Gang Buaya. Di Gang Buaya? Iya. Tepatnya di mana tuh? Dekat Pasar Ben Hill. Pasar Bendungan Hilir. Oh iya, ha. Di dalam rusun ya? Iya, dalam rusun, Bang. Ini udah siap belum? Persiapannya gimana nih? Wah, kalau persiapan aman, Bang. Kita latihan tiap malam. Tiap malam? Udah bisa nih jadinya? Insya Allah, Bang, bisa. Ntar lihat deh. Insya Allah. Terus sarapan udah belum nih? Nah, itu dia tuh, Bang. Yang punya hajat. Yang punya hajat sarapan. Bang. Kerja belum, udah sarapan dulu. Kerja dulu. Jadi belum sarapan dulu nih. Berarti sama nih. Oke, kalau gitu pantengin terus channel kita di Mari ya. Bang, berhenti. Ada apa nih? Dombrang, dambreng, beresek. Lu kagak ngeliat juragan lu punya hajat. Bang, juragan kali udah jawabnya galak-galak. Iya, bener. Bang, mohon maaf nih, kalau kedatangan saya sama rombongan dan juragan aja Bang Idan. Kalau datang kemari tuh gak enak nih. Sebelumnya saya ucapin, Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan galak-galak, Bang, masih pagi. Belum makan. Bang, ibarat orang tua untuk keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ayah, rombongan dan Bang Idan datang dengan segala hormat. Mohon diterima dengan senang hati. Enak aja. Bang, makan sekuteng campur wedang, dengerin musik makannya kerang. Lo datang rame-rame kagak diundang pakai berisik lagi kampung orang. Oh, jadi lantaran saya berisik abang jadi marah-marah nih. Bener, Bang, asal lo tahu, Bang. Rumah kedongan orang Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Lo rombongan datang dari mana mau ke mana, lewat sini kudu permisi. Oh, bukan jadi gitu. masuk kampung sini kudu permisi, Bang. Iya, Bang. Baik deh, sebelumnya saya mau nanya nih, apa benar di sini tempat hajatnya Poria? Waduh, Poria yang mana nih? Poria di sini banyak loh. Emang ada berapa sih yang namanya Poria? Lo di belakang loh. Iya. Yang lagi nyuci piring namanya Poria. Bang, kalau kata Bang Idat, Poria yang paling cantik, Bang, di tempat nih. Bang, di sini yang cakep banyak. Mata lu jalan. Ya udah kalau kayak gitu, nama abahnya siapa? Biar pasti aja, Bang. Nama bapak aja. Iya. Ya, kayak pengen daftar KJP pakai nama bapak. Kan lu, Bang Idat, nama bapaknya siapa? Lupa baca undangan lu. Tuh, denger gak? Kagak, Bang. Gua juga gak denger. Oh, Bapak Sani. Oh, Bapak Sani. Lu kan juragan nih. Lu kan tahu. Masa nanya juga. Emang di tempatnya lu apa? Nah, berarti rombongan nih kagak salah Bang datang kemari. Kagak salah datang kemari. Iya. Bang, asal lo tahu, Bang. Abang tahu jalan-jalan ke Tanah Bang, beli korma tengah hari. Salam hormat abang udah saya terima. Tapi abang-abang pada mau ngapain kemari? Masih ngapain, Bang? Jalan budek lagi. Weh, emang dari Dikasih tahu sama juragannya. Kasih tahu. Kan nggak begitu temanya. Ya kan begitu jadi Bang, kalau bukan buat ramuan gak bakal saya petik buah kenari. Kalau bukan lantaran anak perawan gak bakal kita datang kemari. Eh bang, burung-burung terbang kawan, terbangnya tinggi susah ditangkep. Juragan lo datang kemari lantaran anak perawan. Emang di kampungan ini nggak ada yang Nah. Ini kan ngomong bang, balas ya kan? Bang, burung nuri emang jangan ditangkap. Kalau ditangkap ntar dia mati. Di kampungan Bang Idat bukan kagak ada yang cakep, lantaran Korea udah nyangkut di hati. Udah kayak layangan. Iya bang. Eh bang, kagak salah, abang beli lemari. Cuman sayang tuh lemari nggak ada kuncinya. Kagak salah, juragan lo datang kemari. Cuma sayang, Korea udah ada punya. Oh, jadi Korea udah ada punya. Lu deh bang. Terus gimana Bang Idat? Korea udah ada yang punya katanya. Lo tahu siapa yang punya bang? Siapa? Nih lu, nih, dia yang punya. Oh, gelap ya, gelap. Terangan. Kantong nasi. Bang, kerukut kuburan Cina, kuburan Islam biar ayah yang ngajiin. Biar KTP Korea udah ada yang puji, tetap Bang Idat yang bakal jadi. Nah, gimana? Lo bekeras lu bang. Bekeras bang. Abang tahu Kebayoran? Tahu. Hati-hati jalannya licin. Iya. Daripada niat juragan lu kagak sampai pengen pulang batalin. Oh. Eh bang, gua datang jauh-jauh dari Duping. Oh Duping. Iya. Eh bang, Ciganjur gua beli bubur, ke Sumatera gua berlayar. Telanjur basah gua mau mundur, lantaran gua belum dibayar. Eh bang, ini baru DP doang. Oh. Gua dikasih tahu juga. Gimana bang? Gue boleh masuk dong nih? Tak dulu bang. Gue mau nanya tuh pengantin. Apa? Boleh gue tanya? Tanya deh. Bang, rambutan nyonya dari Pejaten, makan donat minumnya jus melon. Tanya sama tuh pengantin udah disunat tapi belum? Tidak sembarangan. Eh bang, makan donat ame gulenya, kelapa tua matang di pohon. Bang Idat, kalau sunat udah pastinya. Yang saya mau tanya, Korea udah siap apa belum? Oh, udah bang. Udah pas bang. Ayo masuk deh. Ih, asal main masuk aja. Lu tunggu dulu bang, ada sate bang. Sate ditusuk, daging dipanggang, kupas kelapa sampai serat-seratnya. Perkara masuk, perkara gampang, lu penuhin dulu persyaratannya. Apaan tuh bang persyaratannya? Masuk sini repot banget bang, kita masuk gojek. Emang lu bawa apa aja sih? Eh bang, Metro Mini kena ke si Udin. Panas-panas tetap aja jalanin. Abang minta syarat apa tolong sebutin. Minta Monas bang Idat bawain. Monas di Kalimantan. Sekalian. Jangan begitu. Ya udah. Emang lu bawa apa aja sih bang? Abang, kembang kelapa. Terus? Roti buaya. Satu lagi buat abang. Apa tuh? Nenek-nenek pakai legging. Bawa. Gua bawain. Eh bang, lu denger bang, ya, pisang busuk. Dalamnya ada ulet ya deh. Salah bang. Ngebleng. Pisang batu dalamnya busuk. Cakep. Mending dibuang banyak seratnya. Ini palang pintu kagak ngizinin lu masuk sebelum lu rubuhin orang gilanya. Ini jangan ke sini orang gila juga bang. Eh bang, anak monyet nyari kutu, nyari kutunya di atas perahu. Jangankan palang pintu, buang gue injek jadi tahu. Di Banten berapa lama? Ini jualan tahu gue. Eh bang, udah lumping dari Tangerang kedepin mata satu persatu. Pasang kuping lu terang-terang nih. Lu hadepin jawara gue satu persatu. Eh bang, bintang sawan-awan berapa? Ayo hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan nih biar jawaranya Bang Idat yang hadepin satu persatu. Jabarin bang, siapa jagoan lu? Nih, adek itu turunin. Eh, gimana-gimana orang dalam dulu. Kemarin katanya nggak begini lu. Bang, tanggal itu kubur. Mau macul. Oh, macul. Bang, bajunya coklat nembus kuburan. Bang, lu dengerin ya. Cakep, lu dengerin bang. Apa nih? Bang, kalau lu tahu kalau merah gua pasti lu tahu kalau semanan. Cakep. Kalau mau tahu yang namanya jawara, nih lu lihat gua punya permainan. Boleh bang. Udah lama gua kagak latihan nih. Habis main juga bagi-bagi. Udah lah, capek gua anjir. Deh. Coba. Lo, ayo. Eh bang, pantun nggak? Pantunin dong. Gak bisa pantun bang. Ganteng doang lo. Tapi capek ya. Tai kotok, tai soang. Tai kotok, tai soang. Yang goblok, gue doang. Udah, ya bener. Tahu. Bang, ayo punya mainan nih bang. Mainan apa? Udah bang, gimana? Elang, udah bosen bang. Udah jalan jurus mulu, gimana kalau kita adu? Oh jadi lu mau aduin? Mau aduin bang. Sampai bang. Nih. Baik mana jago-jagoannya? CBD. CBD nih. Gua mau lawan. Iya. Gua lawan jagoan gue bentar. Gue puter dulu. Oke mahal. Lawan. Halo, sabar. Anak mama harus ku. Kuat. Gua dulu kacamatanya. Ini lawannya. Kecil banget sih Murtamia. Emang kancil bukan sembarang kancil. Cakep. Gua kenal di. Bang kancil bukan sembarang kancil. Kancil bukan sembarang kancil. Makan kue ini pakai mentega. Kue ini pakai mentega. Bang kue ini bukan sembarang kecil. Kecil begini punya bini 3. Bini 3 ibu-ibu semua cewek. Monyet. Nih Selasa Rabu Kamis. Lu tahu apa kelanjutannya kan? Lima hari. Oh iya. Jumat Sabtu besoknya Minggu. Lu di depan gue jangan so manis. Nanti gue kaplok lu jadi gagu. Orang gagu kayak gimana orang gagu? Dengerin lagi nih. Tuh. Makan kentang campur kangkung. Kangkungnya mirip ketan. Cakep. Orang bilang gue ganteng, gantengnya mirip Ari Torpean. Layar situ. Bang, nasi belum matang namanya Aron. Ngomong. Bang, nasi belum matang namanya Aron. Jangan dimakan ntar perut sakit. Jangan dimakan ntar perut sakit. Lo lihat tampang gue kayak bintang sinetron. Lo lihat tampang gue kayak bintang sinetron. Sama Liando beda-beda dikit. Sama Liando beda-beda dikit. Gulali gula Jawa. Gulali gula Jawa. Tek-tek ayam penyet. Tek-tek ayam penyet. Gue geli pengen ketawa. Gue geli pengen ketawa. Lihat muka lu kayak ketek monyet. Lihat muka lu kayak ketek monyet. Ayo. Nah, dulu. Sabar. Gue bolok nyet, sabar dulu monyet. Belum siap. Oh, siap. Bentar. Langsung, cepat. Blok aja. Gimana sih udah kalah? Bah. sendiri. Oh, gimana nih jagoan lu udah jatuh? Berarti gua sama Bang Ida tuh boleh masuk. Eh, lu jangan asal ngebet, Bang. Kenapa? Masih ada gue. Jadi gua mesti lawan lu nih. Iya, Bang. Eh, Bang Haji, pegangan. Pegangin. Oh iya. Oh, iya, pokoknya. Gimana? Pola Gimana? Pantun dulu, Bang. Eh, Bang, baju hitam, peci hitam, main pakong, bikin sinting. Eh, gua sekalinya berantem, ntar kongkong lu gua udah banting. Kong, kong, gua dibanting, Kong. Hei. Jangan-jangan. Woi, woi, woi. Eh, lu berantem dulu. Alhamdulillah, syukurillah kalau ada yang biruan dikit. Damai lagi, udah sampai. Jangan-jangan berantem dulu. Eh, Bang, tai lalat warnanya hitam. Kalau di muka nih, jelas kelihatan. Gue punya silat bukan buat berantem, tapi buat jaga kehormatan. Ayo pasang kebok bolo. Kuda, kuda, kuda. Eh, kebok lagi babe. Kuda. Kenapa lu repot ya? Ya, biasa. Eh, tangannya lengket. Lengket bekas abu. Eh, orang mah kalau diulung kuda suka aja kok senggol. Eh, muka lu berminyak kayak meja soto. Eh. Eh, ah, mas. Satu lagi. Dua lagi. Tiga. Oh, serius, Ji. Lu pokoknya nggak ada sama. Bodo amat gue. Ayo. Terus, terus. Lagi. Ayo. Yang tiga yang semalam. Oh, yang semalam. Lupa. Ini perkara sawer mulu sih. Iya, lu sawer mulu. Ayo, ayo. Ayo, satu dah. Ah, terus. Ah, terus. Ah, terus. Wah. Ah, terus. Ah, terus. Eh, udah. Eh, udah. Bangunin gua dulu. Udah, berantem lagi, berantem. Pegangan. Bang, minjem goblok, Bang, goblok, goblok. Eh, goblok, goblok. Tolong. Emang udah ganti? Dan Oh ya udah. Lu nyari goblok. Awas. Ini gimana, Bang? Woi, woi, nah. Apa lu, eh, mata duitan, eh. Bentar lagi, Bang Haji, Bang Haji, Bang Haji. Bang, gua akuin, Bang, perkara berantem. Minta dulu repot sama duit lu. Eh, lah, nggak kelar-kelar nih. Gimana, Bang? Jagoan lu diperjatuh semua nih. Gua akuin, Bang. Coba diri lu tinggi. Ah, tinggi lah. Iya. Mangga bukan sembarang mangga. Mangga ini satu, tolong petikin. Gue bangga bukan sembarang bangga. Mantu yang begini yang diharap-harapin. Bang, gua satu, jatuh ke tanah. Orang satu jadi rebutan, kalau jodoh kagak kemana. Lama-lama gulanya merah, kalau air banyak, abang jangan marah. Lama-lama juga ada gulanya putih. Kalau air banyol, abang jadi ambil lagi. Iya bang, bang, Indonesia negara hukum, warga kompak selalu bersatu. Sebelumnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Insya alhamdulillah tadi acaranya udah kelar ya. Alhamdulillah. Buat temen-temen yang udah nonton, makasih. Terus semoga terhibur. Jangan lupa bantu kita dengan cara subscribe, like, dan komen. Komen. Siap, makasih banyak ya semuanya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.